N tan nan man faxi Yunumare ra. Yunumare ra, n fama nɛ vidéo rabade han dɔxɔde yama firin, mais gi vidéo singe mo ma yi masombo fe ma vidéo firin na firiyandera. Ça sera juste pour quelques minutes. N xa n mene wuma urgence nde xa fera, parce que a fe bara mixi concerné yat urgence nara iyo i xa mixi rakulara iyo. Donc nanara tomati faɲe bari wo bo. Salamu alaikum. Wono wali Ala xa barayi fiwuma wo tan naxe falanxi vidéo ma a direct naxe fan fama landi directement ne fan. Salamu alaikum. Bari fannu wala sa Ala xa finde be barayi la ba vidéo naxa ye ki n wama ne wo xa maximum partage yatina ba wo vidéo live xani groupe kui wa xani messenger ma n message naxa nafa fe ki i bolo Jabate xa yi message ma soto ina xa denbayira iyo boyate mu naxan na mara soto mu naxan na sisi ba wo xa vidéo taxu nana moxoranxuma yandi ma fante wo vidéo taxu wa taxu yati yati maximum partage mba na kui n fama na ma señi fɔlɔ de, parce que frappe terrestre na wo ɲira ya kɔsi n na yira n fa ko n kuira mene de n ta ta Ibro Jabati nan ma yo toɲɛ gɛ na kan tungu ya ka dogon kun ma bi na toɲɛ gɛ nu ma dignité nan kanama a biri ma famille ha dignité la dogo yo logo nyi wen kelen nan falama n tam mine ka famille bilibili filin nan kui lasiri lambasi famille bilibili filin n mine ka royaume bangade filin nan almamiya bangade filin n baba ta nan sɔgɔta fe den dina na nan gima nama kana mara n fa modan jaxam fe kana dira go ona kan to yake na jabu ma kui modan jaxanara na kui birin to ko ne bi bur biyasi naxa fa wuma vraiment fɔlɔ n barigi nɛma an baba ta nun sɔgɔta birindi naxa falawu bɛ naxa kankan xa yafa naxa i boɲɛ waxi n tan bara yafa. Yes, mala what? Okay, hold on, I give you a call right now. I give you back call, okay? Bye-bye. Bye. Na kui, na tonya ge, ha findi non dira no. Ntanga ya Maimunatullahi Konte Sosai Lambasi. Saya fisambe benu na fi modeli hasoto. Pasila siri nana. Sisi mbonse kunguruma. Nsisi rabama ala toro. N baraka diinɛ na kan ko misilimiya diinɛ a toro an bɔnse kunguru an misilimi kunguru an nafa mɛxɛ kunguru wala billahi tallahi nan ɲɛtara gixene na fima to ne kirin na tagi nga ko bi ma Facebook ma be n bari gine mulu n bari ba be fure mulu. Des hommes respectés en Guinée, des hommes respectés de leur coordination en Basse-Guinée. Nara soto ko nebi n baba xa di xame singi Ali Konte na birin fili fixine kono n tan bara fa wo baranto malgré ɲɛ keren nun de n bari mixira sotoma n bonsera sotoma n tan man naxa fan na n bara yafa n bara n bari gine ma yandi ba tan na sañ anira naxa diye n naxa gile naxan dera wa mare gibe bambar ba be bela den naxe abara bar rakhira sambar rakhdi fure la soto fi munadama na kuli gi ma yara ne fure la soto fi findi fe sabu ile xalu i ñi ñaxalu futi ya ma bulung ni silimi la mairie jana fi do o yara anun to nyege ni silimi la mairie yara na kuy na nye kiri anun dimbari gine ko mema. N keren xa mu blogueur ra Facebook ma, n keren xa mu blogueuse ra Facebook ma. Balawu i falama nde fan xa Facebook ma, mais mixi yo nga mu kunbi ma, n tan nga kunbi ma. Et il y a combien de mois n na pe mo politique ra ba fe sese, mais toujours nga kunbi gbele xa ra Facebook ma. Koriyan na fan mixi wo fan wo ni to mbaxa yibiri mbar dangi toɲɛgɛ i bara na fan maxiri, i bara doxonxon. Ala bara maxa, Ala na maxaxo. Na fan mixi birin kileti mbonse birin boɲewa n bara yafa na bara n wasa na tongo fa fesa kelexa den naxe han a dongoye. N bara yafa birin ma a nun na kulun xan tammu diye naxan birin toɲɛgɛ i fe kuyi mun bargine ra diya xa diye naxe tan xa kana xan nan barba be nun e ara sota me tagi na tammu na xari saki kulun nan be nan na bama ba mixi bara siga alama wo mu lan fa wo lali meselemi ya dina yele nan ya tara won ga won kali n b'a fure n ga fure ala mutimara misilimi di kalima ila Allah ta'ala nan na da mange kana kan yo mu lera na kui kali dan nama iyo anu na kan birin tankolo n kali se na ala nan na bana na mun kala se betara na ga fan na ga ya fa ma kan be duniya rahmani birin tagi. La vidéo l'a fait pleurer combien de personnes? Nakui tayi buro jabate mun talu binje na xam ko tagi amun talu ma sunna yama asinge mu ya raba ne Maryam na sal ghafira amu bu na xamori na alakhira artiste bilibili nara iyo artiste bilibili nara lagine wombirin bela kana fi xala iyo mbinge na kan fi xama amun lu na binge ma amun lu gine na na amun lu masuna yama nya kiri nun dinga ko mbi ma to ma mema iyo ana ala so ga fantara ga page ma nta Malike Kamara ato woyen folo khaya na khaya ta findiri khaya ginera kitabu isu gai amun tanga kira takiri tai buron tan no makhurana na takiri iyo nta Malike na ga masabe meni karma ana ga mi khile na ga mabe ba tan no fa ga gine na ga gire sole mfam ma ga mena ga maseng atamma page man tam fam mo yerbe ma meni nta Malike na nan ba ana wala la khabara yi fina mo no nabi din kire ga tande kire na mabura maya ina me darata mota nara nta Malike Kamara yo ana ma na fa ko mbidine mbinja na kan fi ga tayi buruma amun lu tuba ki fira ndera te ndera gurin karama ko inan nake sai na ga yi da banga mun kulo ntam mini mo ngoyam ma Facebook na mo mais sai na ga yi banga na fe na ga sama inbox wi ana kulo lagine bira kulo a farma bira kulo amun lu na binja na kan nan yi da katara bi ama ana ga fa ga fan na yarbi mbara ngu ni gono na ma mbara ya fa billahi tantanya na ga ti khira o ga fala tayi buru nyabate be an tambara ya fa ama ana kan na ba kan na afan na soto bi ma ka me ga page ma e ma ga me na ma anta na ma fe fa ni ma na kan ya kan na asato u asati na mono dangide mbara ya fa ma bi mbara ya fa ma la khiyama iyo aga gine alinta ma den na kan biri ani fa kun sa den na kan ma ne ne ngli ina yafa ne fe yafa na logo ko ye banga ko bi memini gibi ya se so moriana ma wo yan ko taji na so muti na kan karaka na kan karaka na kan karaka so ya bingema tammo bi mangata ra mo bi man baba tara nakati parce que na kulune mota ga wayande na sago ana kana. I bara muxu ninɲiman malan di me sa muxu malanxi nɛ manamasiri fe naxan mina xan bira waati ɲɛ i man bara n karaxan i bara a to n naxa ji fama nɛ ji coup d'état gbɛtɛ na ɲi naxan bira maxe yere mina xanxilima malo fini iyo man tan bara yafa ta yiburu jabati ma n bara luna tuba ke fera binje naxan man mutagi na mu kanama anaxan na baxa n bara n kunɲi dinnama n tan siga fe yare nan ma n ma konba n siga fe yare nan ma a xa gina xun sama mixi yo naxan ma duniye i xa fan ma yandi n bari mixe ne raba n na fan mixe ne raba a gbengbenyi n xanunte ɲaxa yama xe sasilibe ɲɛ kirin mixi naxan tagan xan ma woyan ma koy nu ɲaɲi naxan ma mema n'a falama fefe ma makulu a fa yi fɔlɔ ko yidɔn fɛn na ini fɛn mɔgɔ la lan coup d'état gbɛtɛ n'a yira n ga ko mimi yɛrɛ minɛ ma n bara biri ma xandi misilimi dina chrétien tata Ibro Jabate xa binge na xa ɲi nana motagi ha kelen kele bende fari ba duniya xi mu bende fari bende gumma wa fala be muna binge masara masisira tambara ɲanigi masimbe n bara ngo ɲi wɔnana ma n tambara ya fama kona xa fala xa gine be n man xa fala n xanu te ɲe birin be tata Ibro Jabate xa gine n ma fa mama n ma kana mama a ma fa mama a ma kana mama n ɲamu wa ma mixi xa fa a xili woyeŋiran gun n ma xili fala ma yide to ene woyen ma den naxe i xuy tongoxi nara i xuy tongoxi nara donc na ko a xa kolon ma xili fala ma a xun sama mixi naxan birin ma musilimi di chrétien woxa yafa ma mixi yo naxa fa tata Ibro xa gine xa woyeŋiran gon ma kisano n bara yafa n bara diye naxan niyan na xono ala nan na wasa mutugan mana ko na bara wasa naxan bira man bara ntulu tin soxora musilimi di ana muxura la naxan mina xa xan bira duniya bara to mu wama mixi yo xa fa n tata Ibro xa gine xa woyeŋiran gon ma n bara birin su ala nu annabi yira n bara birin ma yandi won damari xe xa fera iyo xari same ye kuntigi xa fera tina yomal khiyamati xera Muhammad ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fera mixi yo naxa fa n tata Ibro xa gine xa woyeŋiran gon ma bi n bara yafa pon naxa niyaxan na xa man watina a man xa mixi ramini man xan ga kumbi a tantan menene kumbi xama moxo tagi ɲɔmanu kumbi xama yigiri ɲɔmanu iyo a yɛrɛ rabax menne n tan bari me mes parents sont sacrés, mes parents sont sacrés. N politique naxan falama wo mun to ma n kumbi tima wo mun to ma n mexi gina kombi n den kolon na tima n ma tima parce que n na alquran nan xaranma n nafa nan ma politique nan falama ani haute Guinée ma ani Guinée forestière ma ani na moyenne Guinée ma ani basse Guinée ma na falama ne mon combat est sur tout terrain, est sur tout terrain. Mais fe na kan dange moi ma mo di kon sono mbara birin majandi tata Ibro xa fala xa Guinée be mbara ya fa xa imuna adama ya ma duniya nu alqiyama axa imuna adama ya mbara ya fa ma duniya nu alqiyama ma fa mama ma kana mama ana xa fa ma na xa kana ma ma khali fala ma be muwa ma ma xa fe fa khali fala be ala nu annaba xa fira ngwa ma boye sa na ngo ngwa ma boye sa na ngo ngam ma komba xani non dila mbara ge nara a friyan dem fa fe appel lancé di bas gini di na ma mbara dera fallo webe to nyage na kan do ma xeme mun atulle konte umma feñen kirin amudu ko mali fa ko ndoxum iyo hale sana kan koli ina xeme mun atulle nara ina sana kan garin ina xeme mun atulle xina kan koli ina xeme mun atulle to nyage na kan do ma yungu ni xale kirin ma feñen kirin ila Allah ta'ala na kudo wule kili dede. Ba message naxan ɲira n bari ɲi sosodi n xa da dango ma. N man xa gɛ, n man xa fala wo bɛ. Naxan birin bara furumaniya nan yafa ko birin ma. Duniya no alkhiyama. Man na la maxandi ma fanka yafa wo ma. Kono xa naxan yo samini sono. Ah, e xana mbe xa ya ina fala kan gambi. N tamma wali mara la sili nana. Bene xa ya gi soto ngli mo xorin. Xana xa ye aye se sono. Adi xa me ngos kuma na dunga xa kirinyi. Adi gini ngos xa dun yete. Xe ma xe na xan yore sese falande be barte munna. Iyo sili munna. Wo kun samma wo fa mo xorin. Xanna ba fina na nan tima na ra parce ila Allah ta'ala wa xanna nan go. Xanna ba fi mara nan kalinda mari gina na xe da na xan da. Nan tamara na xammatu ndu ala ya xammatu men tamara. Donc bas gine die. Ngi message na nyin xara da goma. Parce que fe gbe na mbara dangi. Ngere na xan kui. Ma komba gire ala kele xana fu xan na xube. C'est moi la dérangeante. C'est moi Soso Lambassi, la messagère guinéenne. Mon combat couvre toutes les quatre coordinations de la Guinée. Iyo. Donc, mon frère Sodé Sosidi né, e xa kumbi. Giri firinge ya monon ta malike momu wema. Iyo. E bara kele sige sa wule sangu na ire. Antanan so moriya ma xema xana marigi ne da soto. Non da marigi ta gen tamara. Ngune loxo kiri nambulo kiri. Na xam xe xe xama. Hali ginen debe an su xalu a bardi na xe xanama. Muxu birin kele xa tande kiri namma. Ababa na nga sanyi barra xiri. Ntam muna ma xe ma dama yuri xa kumbi. Mala bama. Saya fure nyoro be na xa kala ko mbirin kisama. Donc jito nyege to nyegi nan na xa ya memuna tulle um. Ngi avertissement xane ma bas gine di fa manana ma. Bon xati ngombolo derrière. Gire na kan tam fora to yaku ya na kan fora fe bata mara di. Wule na xe dangi ma won gonyi. Ne na mo boma na non di sa kene ma. Ngwe nye na xe fala ma di wa bi to mane. Xanna fallo ko ma to be ne xe xe firin ngai sa na non di bara min nara. E gouvernement na kan be mu e contre xe e mora nya ma. Men tanto nya ge nan girima. La siri wal manakine. E na xe na wa dimba ya kan ye xa fo ya kan be di singi nan ka ye kan be di fi. A wannan girima so ne. Na fe na fari. Na fe na fari ntam mo fama xe di ngwe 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 no. Gouvernement na kan na ba fi nan dénoncer ma. Ke ma fanyara ba won to mane di na fala ma gine nan na lasiri nan na. Donc bas gine di. Temma guruma wakati wo boro teriyela. E gaba wo xefe ntam wo kan kumbi. Nde ma gine nan na, nde kunja nan na. No ma findi di nde ngara. Ba to gine di bari fala ma to khala 15 ans. Mota Amerique be di gine di meto. E idi to mande yira tande mia e 13 ans e 14 ans. Donc no ma findi di nde ngara. Kay sa to nyege yo ma khali na khasu yira anta na fala. Barte mun na sili mun na wo kun sam wo fa mo kore. Na kam baldangi na baldangi mo ma nyogon kana basona. Parce que mfamu ala ma femma num ma dimedia nan ya tara gi duniya to nyege ma nan ya tara gi duniya al kharamu ma ayene kiraya modi bini nan wasasu ala nan wasasu ala na ala kiri nyam famu no ngana bini na bade mugundun difin ala ra khambure munadama yumma mfan so mi kanke gundo na kanna. Donc basi gine di wo ma xefe na wo kan ko mo ga duna xeyna kan yo xam ma sama wo ma ko mo ma tanta yi xam di yosta sama tata ibro jabati na ha gine mbare ya fay ma pon ina kan ni xanna mbare ya fay ma kono yi khadama ya muwa ma kon dunya nun alqiyama ina me kun sa me yoma wo ga we mo taki. E mun lu ma binjɛ fe ra naxan fe ma. E mun lu na n toki ma sunna Ginɛ nan na. A mun lu na na soxo na lu a ma Ginɛ. Yɛrɛ bi naxan birin sa kan fara birin kuri. To da naxe i xa yafa ma muwa ma xa xera mixi yo xa tinde ra sɔnɔ. Tata yi mure Jabate naxe ou bien a Ginɛ naxe moxo tagi yɛlan xa naxan yo fanma mun sunnu xa kadu i kaɲɛ bɛn bara kodi i kaɲɛ mura fema. Gere mu na moxo min ye tagi. Eni kile naxe sama man bara yafane birin ma misiri mi ana nan faraxi. Mais i xa adama ya tan tata yi buru xa Ginɛ xa adama ya bara yafa ma duniya na ala qiyama a xa bilin fɔgɔra. Nan ma politique nan falama la Ginɛ birin gumma xa sase na nan kuyi. Donc tulumati fanye ma sinyi lo mabene ala xa findo be barayira na me fira o video ta on video xa sika tata ibroli on wala ki fanya ala xa findo be barayira.